Nah, rahinané mangkin sapangrauh titiang sareng keluarga jagi nglanturang indik pamargi maka upasaksi ring sekala niki dané kelian manggala kelian banjar adat lan manggala dinas mangda prasida nagingin napi riantuk malih jebos pamargin pawiwahan mangda mawasta sah niki mangda kaunggahang ring soang-soang lilakita. Déwa sareng Wék Manik sampun mawasta cumpu, malih jebos pamargi titiang sareng panglingsir sareng sinamian, pamargi ida nak doh sangkaning paraning dumadi. Napi nika? Sakadi wau, uling dija gék, dari mana Anda? Mau ke mana Anda? To mawadan aksara sané wénten sangkaning paraning dumadi. Uling dija lekad. Ke kija, gék nak lekad di Denpasar. Badung, mau ke Buleleng. Ikuti sima sané wénten ring Buleleng. Nanti di upacara pabiakalan nika wénten sambuk dua, pasti wénten sambuk misi api. Patuh ba ceregek jak dua, dadi matumpuk-tumpuk terus, tumpuk-tumpuk kanti puun, kanti puun dadi gék harus malinggih di merajan déwa. Nika piteketnya. Artinya segala sesuatu, suka, duka, lara, pati, panas, dingin, nyem, luung, anu dan sebagainya nika pun lambang nika nak lingsir mesen. Sambuk nika kanti pang kanti gék selamanya di keluarga déwa. Ring sajeroning pamargi, sampunang I Déwa ngluruh titiné sané pegat. Yan nika pacang tasin Déwa pastika sampun majanggelan ritatkalaning pacang ngruruh karahayuané punika. Titiné sané becik ngluruh I Déwa mangdina prasida nemu karahayuan, sastra-sastra agamané anggén dasar mangda prasida nemu rahayu galang apadang.